oleh saya di pengajian bulanan ini, saya hanya ingin mengingatkan kepada diri saya pribadi, umum kepada semua jamaah, dengan hadis Nabi Sayyidukum wa Sayyidina wa Maulana wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Umamah Al-Bahili. Sejatinya hadis ini hadis yang tidak termasuk ke dalam derajat sahih. Tapi karena banyak riwayat-riwayat hadis serupa yang intinya matannya sama, maka walaupun ini hadis tidak masuk ke derajat hadis yang sahih, tapi naik derajatnya menjadi hadis hasan. Karena banyak hadis-hadis yang serupa, yang intinya sama, isinya juga sama, seruannya juga sama, dari riwayat-riwayat yang berbeda. Maka oleh karena itu Maulana Imam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu memasukkan hadis ini menjadi salah satu hadis yang menjadi dasar di dalam kajian, yaitu Hisbah Amar Ma'ruf Nahi Munkar di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Apa bunyi dari hadis ini? Pak Bu sekalian, suatu saat Nabi tengah berkumpul dengan para sahabat-sahabatnya yang mulia radhiyallahu anhum ajma'in. Saat itu keadaan menjadi terpukau, terperanjat, heran para sahabat karena Nabi membuka pembicaraan dengan sabdanya yang mulia alaihi salatu alaihi wasallam, kaifa antum idza tagha nisa'ukum wa fasiqa syababukum wa taraktum jihadakum. Kaifa antum, bagaimana nasib kalian akan bagus, bagaimana nasib kalian akan baik, bagaimana nasib bangsa, negara, umat kalian akan maju. Idza tagha nisa'ukum, apabila perempuan-perempuan kalian melampaui batas. Wa fasiqa syababukum, dan apabila anak-anak muda kalian fasik, rajin doyan berbuat dosa-dosa besar tanpa malu. Wa taraktum jihadakum, dan bagaimana masa depan umat kalian akan maju manakala taraktum, kalian rame-rame meninggalkan kewajiban jihad fi sabilillah. Nah, saat itu ketika para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajmain mendengar apa yang disabdakan oleh Nabi, terheran-heran, kagetnya minta ampun. Saking kagetnya, para sahabat bertanya kepada Nabi kita tercinta, awakainun dzalika ya Rasulullah, apakah itu memang akan terjadi, bahwa suatu saat nanti perempuan-perempuan umat Islam akan melampaui batas, bahwa suatu saat nanti anak-anak muda akan fasik, bergelimang dosa, mabuk-mabukan, berjudi, berzina dan lain sebagainya, bahwa suatu saat nanti umatmu akan meninggalkan panggilan seruan jihad di jalan Allah untuk membela agamanya Allah. Nah, kenapa Nabi terkaget-kaget? Kenapa para sahabat ini heran-heran? Nah, karena saat Nabi hidup, saat para sahabat Nabi ada radhiyallahu anhum ajma'in, jangankan harta, pikiran, tenaga, nyawa mereka siap korbankan untuk agama. Jangankan laki-laki, perempuan bahkan yang mati syahid pertama sekali kan perempuan, Sayyidah Sumayyah radhiyallahu anha, sampai dimasukkan tombak ke kemaluannya, sampai ujung tombak keluar dari mulutnya yang mulia radhiyallahu anha. Bagaimana nggak kaget? Jangankan orang tua, kalau sahabat Nabi, anak-anak muda ketika diumumkan genderang perang,
mereka para daftar, tua, muda, laki, perempuan, semua daftar jadi prajurit. Sehingga ketika Nabi menyampaikan nanti perempuan akan rusak, anak-anak muda akan rusak, umat Islam akan tidak mau lagi berjihad membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika saat itu terjadi, maka umat Islam terpuruk, umat Islam menjadi bulan-bulanan, umat Islam menjadi tikaman, umat Islam akan menjadi korban di mana-mana. Para sahabat kaget luar biasa sehingga bertanya, apakah itu akan terjadi? Nabi dengan lugas, jelas, tegas, singkat, padat menjawab, "Na'am, iya benar akan terjadi." Akan terjadi. Bal asyaddu minhu sayakun. Bahkan yang lebih parah daripada itu pun akan terjadi. Belum berhenti kagetnya para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in, lebih kaget lagi ketika Nabi menyebutkan yang lebih parah daripada itu akan terjadi. Makanya para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in bertanya, "Wa ma dzalika ya Rasulullah?" Apalagi lebih parah yang akan terjadi daripada itu? Nabi lantas menjawab, "Kaifa antum? Bagaimana masa depan kalian akan baik? Idza lam ta'muru bima'rufin wa lam tanhaw 'an munkarin." Bagaimana nasib kalian akan baik jika kalian tidak mau menegakkan amar ma'ruf nahi munkar? Kaget sekali Pak Gus sekalian ketika Nabi menyebutkan bahwa umat Nabi nanti akan a priori acuh tak acuh, mangsa bodoh, melihat kemungkaran sehingga mereka tidak mau menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Kaget, kenapa? Karena selembut-selembutnya sahabat Nabi, selembut-lembutnya sahabat Nabi, manakala melihat kemunkaran menjadi beringas. Kalau bagi Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu yang galak, nggak kaget. Tapi kalau sekelas Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu yang lembut, santun, lugas, tawadu, khudu, tapi beringas ketika melihat kemunkaran. Manakala ada orang yang menolak untuk membayar zakat, ketika Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu memimpin ini umat Islam, memegang tampuk kepemimpinan, langsung keluarkan fatwa, bakar itu rumah orang-orang yang tidak mau mengeluarkan zakat, bakar, bumi hanguskan. Yang tadinya santun, yang tadinya lemah lembut, yang tadinya baik, yang tadinya khudu, tawadu, rendah hati, itu kadang-kadang jadi beringas. Makanya para sahabat Nabi semuanya kaget, kok nanti ada ya umat Islam yang tidak mau menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Kagetnya luar biasa. Kagetnya luar biasa. Makanya para sahabat lantas bertanya lagi, "Awaka inan dalika ya Rasulullah?" Apakah memang akan terjadi nanti umat Islam itu tidak mau beramal ma'ruf nahi munkar, cukup ibadah pribadi saja, keluarga saja. Nanti kalau ada kemunkaran di sekeliling kiri, kanan, depan, belakang, di desanya, di kampungnya, di negerinya, ya udahlah itu bukan urusan kita. Yang penting saya aja yang soleh, yang penting istri saya yang soleha, yang penting anak-anak saya yang baik. Masa bodoh orang, kita kan belum tentu bisa masukin orang ke surga, kita aja dulu, nggak apa-apa orang lain. Apakah memang akan terjadi? Nabi dengan lugas jelas menjawab, "Nah, iya pasti akan terjadi." Umat Islam akan rame-rame meninggalkan panggilan kewajiban untuk menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Bahkan nggak berhenti di situ. Yang lebih kagetnya lagi, Nabi menjawab, selain memastikan itu akan terjadi, Nabi menjawab, "Bal asyaddu minhu sayakun." Bahkan yang lebih parah daripada itu pun akan terjadi. Saking kagetnya lagi, para sahabat Nabi bertanya, "Wa ma dzalika ya Rasulullah?" Apa yang lebih parah daripada itu wahai Nabi yang akan terjadi? Kata Nabi, "Kaifa antum idza nahaitu anil ma'ruf wa amartum bil munkar." Bagaimana nasib bangsa kalian jika kalian rame-rame melarang-larang, membatas-batasi sesuatu yang ma'ruf, yang baik dibatasi, yang ma'ruf dicegah-cegahi, yang munkar maka dibuka leluasa. Kalau tadi meninggalkan kewajiban amar ma'ruf nahi munkar, yang lebih dahsyatnya lagi, yang baik justru malah dibatasi,
yang buruk malah dibuka selebar-lebarnya. Kira-kira para sahabat Nabi saat itu kaget apa kaget? Kaget apa kaget? Saking kaget lagi bertanya, oh kainun dari Rasul, kok separah itu wahai Nabi? Emang akan terjadi orang kok nyuruh-nyuruh kepada kemunkaran, terus lagi melarang-larang dari kemakrufan? Nabi dengan lugas lagi, jelas lagi menjawab, nah benar akan terjadi, kata Nabi. Bal asyaddu minu sayakun, bahkan yang lebih parah itu pun akan terjadi. Subhanallah. Keadaan yang ketiga ini adalah parah, yang lebih parah lagi akan terjadi. Para sahabat Nabi radhiyallahu anhu bertanya lagi, wa madzalika ya Rasulullah, apa yang lebih parah daripada itu? Kata Nabi, kaifa antum, bagaimana nasib negeri kalian akan maju, keluarga kalian, masyarakat kalian, idza ra'aitumul ma'rufa munkara wa ra'aitumul munkara ma'rufa. Bagaimana akan terjadi kebaikan kemaslahatan jika kalian memandang yang buruk jadi baik, memandang yang baik menjadi buruk. Yang benar dianggap salah, yang salah dianggap benar. Buajingan dianggap pahlawan, pahlawan diangkat ramai-ramai jadi buajingan. Mujahid dianggap teroris, teroris yang sebenarnya malah dibaik-baikin. Itu akan terjadi, kata Nabi. Kaget lagi para sahabat lantas bertanya, awakah inun dalika ya Rasulullah? Apa itu juga akan terjadi wahai Nabi? Naam, bakal terjadi, kata Nabi. Nah kalau rentetan yang keempat ini terjadi, dan pasti terjadi, yang keempat ini terjadi, hatta yaqulullahu subhanahu wa ta'ala, sampai-sampai akan terjadi situasi kondisi yang kelima. Terjadilah situasi kondisi yang kelima, hatta yaqulullahu subhanahu wa ta'ala, sampai-sampai nanti Allah akan berfirman, wa bi'izzati wa jalali, demi keagunganku, kegagahanku, kemahaperkasaan dan kekuasaanku, kata Allah, la utihanna lahum fitnatan minas sama'i wal ardh, aku akan bukakan pintu-pintu petaka bencana dari langit dan dari tanah, hatta yaqulal halim hayaran, sampai-sampai orang yang baik kebingungan, kenapa kok di negeri yang kebanyakan umat Islam kok banjir enggak selesai-selesai, kemiskinan enggak selesai-selesai, kebiadaban enggak selesai-selesai, kezaliman enggak selesai-selesai, keterpurukan ekonomi enggak selesai-selesai. Beres ini nanti sebentar lagi COVID-19 belum selesai lagi, udah muncul di berita akan muncul lagi jenis virus yang baru lagi. Aturan virus kulo numun di ayeuna ngomong rek datang. Allah. Ini situasi kondisi yang kelima. Jadi artinya petaka bencana akan terjadi. Semeru udah meletus. Lagi-lagi belum nanti gunung-gunung lain, belum lagi nanti sebelumnya muncul awan seperti tsunami di Jakarta. Menurut ahli geologi kan itu akan terjadi putaran angin yang luar biasa di udara, sehingga pesawat terancam dan akan terjadi gulungan ombak yang luar biasa, lebih dahsyat daripada tsunami yang di Aceh, di Pangandaran dan lain sebagainya. Ini ancaman-ancaman seperti begini, ini termasuk ke hal yang nomor kelima, ikhwan. Jadi di mana yang keempat ini terjadi, maka Allah akan bukakan pintu gerbang petaka bencana dari langitnya, dari daratnya, dari lautnya, dari yang jauh, dari yang dekat. Na'udzubillahi min. Jadi dari hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Umamah Al-Bahili ini, Nabi tengah dan sudah mengingatkan kepada kita akan 5 situasi kondisi yang pasti akan terjadi. 1. Situasi kondisi yang pertama, perempuan-perempuan melampaui batas, anak-anak muda fasik, jihad ditinggalkan rame-rame. Saya bertanya, ini kejadian yang pertama ini sudah terjadi apa belum? Sudah. Sudah terjadi apa belum?
biar tambah yakin. Ini perempuan melampaui batas. Disebut melampaui batas itu kan melanggar hukum Allah, melanggar syariat Allah. Batasan aurat perempuan itu dari ujung kepala hingga ujung kaki kecuali muka dengan telapak tangan. Sekarang saya bertanya, yang mempertontonkan aurat dimimiti ketiak, ketek, kelek, tepikeun ka pingping, tepikeun ka bujal, kadeuleu aya kana nepi loba. Aya ana teh pabalata. Ngapa tuh? Terus sebut melampaui batas kan perempuan itu tugas utamanya di keluarga itu kan bikin khidmat kepada suami, ngurusi anak. Nah sekarang saya bertanya, yang meninggalkan tugasnya di rumah kepada suaminya, kepada anaknya karena ngebelaan kerja, ada apa banyak? Udah dititipkan kata tanah, mangna ketempuhan, akhirnya ketempuhan, ini ketempuhan, ini nitip pula. Emak nitip pula budak ayah dan gitu. Kewajiban utama perempuan kan nyusuin anak, ngandung anak. Ayeuna awewe anu sieun kakandungan, sieun hamil aya teh lebih loba. Alim nyusuan budak aya teh lebih seueur. Terus itu dikasih susu sapi. Anak jelema diberi susu sapi. Nah bagaimana memaslahatin negara, anak jelema diberi susu sapi, padahal mampu. Kalau nggak mampu sih nggak apa-apa, mampu nyusuin tapi malah dikasih susu sapi. Nanti anaknya jadi menteri, mentalnya kayak apa? Nanti anaknya jadi polisi, tentara, mentalnya kayak apa? Nanti anaknya jadi presiden, mentalnya kayak apa? Yang bahaya lagi, anaknya jadi ustaz, jadi ajengan, jadi kiai ulama, mentalnya kayak sapi. Nah, sapi kira-kira batal karena apal karena halal jeung haram teh. Sapi kira-kira tahu yang benar-benar yang salah apa tidak? Atau apal pokoknya mah sajan-sajan memang eta sampul tatangga, jagong tatangga di dahar itu sapi. Nah, sekarang saya bertanya, ini pejabat aparat yang di atas yang nggak tahu halal haram ada apa banyak? Ada apa banyak? Jangan-jangan ya tadi itu karena ini memang merek susu sapi sehingga akhlaknya persis kayak sapi. Tunggu. Coba, wafasika sabab hukum. Nah, dari keadaan ibu-ibu rumah tangga yang mentalitasnya kurang baik, ya konsekuensinya pasti melahirkan keturunan-keturunan yang rusak. Sekarang kalau misalnya ini anak-anak dari masa pengasuhan sampai ke tingkat dewasa, ibunya sibuk di tempat kerja, bapaknya sibuk di tempat kerja. Pagi hari bapaknya berangkat ke kerja, anaknya berangkat ke sekolah, ntar pulang-pulang sore hari, kadang-kadang malam hari. Jadi buat anak itu hanya sisa waktu. Ketika ketemu sama anak, dua-duanya udah pada capek. Mana ada dialog, mana ada ngobrol, mana ada pendekatan emosional sama anak-anak. Udah gitu anak-anak nanti jauh dari ibunya, jauh dari anak jadi bapaknya. Ntar ketemu di jalan sama anak-anaknya, teman-temannya. Akhirnya lebih nyaman di pinggir jalan, lebih nyaman sama teman-teman di SMA-nya, lebih nyaman sama teman-temannya. Mendingan kalau teman-temannya baik, soleh, ahli itikaf, ahli ngaji, ahli di masjid. Ini anak-anak teman-temannya di sekolah, di kuliah, justru malah terjadi seks bebas, narkoba dan lain sebagainya. Kenapa sebabnya? Ibu bapak. Wa taraktum jihadakum, dan kalian rame-rame meninggalkan panggilan jihad. Sekarang pun yang punya duit banyak, ingatan pertama kira-kira ke masjid atau ke mobil? Nularas itu teh masjid atau mobil? Kermujina kira lah, seperti kermujina. Karpet orang di imah belel, entah rawing belel. Karpet di masjid mau ada untung rokok gitu. Dan buka duit kira-kira pas inget buka duit, inget nak kira-kira ke mana tak? Karpet masjid atau lebih karpet imam? Dari TV ririakan, lalaju sinetron, dengarina, lalaju main bola, enak. Terus saya toa mancing gogok-gokan, menang rezeki. Sana ada 2 juta. Kira-kira ingat lah tak kemana tak jelema zaman kiwari. Karena toa mancing atau nabi TV. Kedung nanya
Wa taraktum jihadakum tawa ka init lah ka Palestina tawa ka init demo lah anu aman we lah. Atau tawa ka anu mahal tawa karpet mahal ya mahal teuing ya. Jam we di masjid jam di masjid modal jam pas kuring asup ka jero masjid dibahas bau bangke naon gitu beurit kira ku asup ke beurit makanya oh jampai da eta mah asup ka masjid nu ngapoe tu subuh zuhur asar maghrib bisa ngan syukur ngomong eta masjid paeh nya padahal harga batu baterai ke eta jam dinding di jero masjid nyampe 100.000 moal kok kayu nu azan kan salah jam 8 isuk-isuk geus azan itu dan jam paeh geus jam 12 ngong teh azan. Terus itu dibalikin ya gue punten lepat jam paeh cok wataraktum jihadakum meninggalkan panggilan jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi situasi kondisi ini terjadi. Nah situasi yang kedua tidak mau menegakkan amar ma'ruf munkar. Oh luar biasa. Alah gampang matahan batur kurang tulas orangna. Jangan-jangan ke tetangga di jero imah kadang-kadang kan kolot geus teu wani nyarekan jadi budak. Kadang-kadang kan kolot teu wani negor menjadi budak teu salat. Punten ayeuna punten jawab jujur nya ieu mah jiga jujuran. Budak urang geus hen, mun awewe budak urang geus dewasa, geus kena ku taklif, geus wajib ngalakeun salat. Sare tapi pikir ka jam kena tu pikir ka isok tu pikir ka meletek parang boe aya teh kolot anu teu wani ngahudangkeun budak keur salat aya teh aya ada nabi aya ada nabi seueur bahkan mau dihudangkeun ku bapana rada kenceng rada keras rada tegas apa dicarekan pamajikanna atau sebaliknya pamajikan ngahudangkeun anakna salakina nu ngadat tok kitu teh ka budak teh kamunya puting geus begadang bawa jobola jeung akang jeung atuh sok fakta astagfirullahalazim kira-kira ieu nu kadua ieu buktos atau ada beda aja boro-boro nyarek anu ngadu hayam ka tetangga boro ieu mah di ibu bisa ka anak anu darah daging urang atau salaki ke pemajikan anak misalnya penutupan orang terus lah tadi senang sudah diberi pemajikan kemarin Jumat astagfirullah coba dalam montos itu terjadi keadaan yang ketiga Bapak sekalian nahaitum anil ma'ruf wa amartum bil munkar. Yang ma'ruf dibatasi, yang munkar malah dipromosi. Coba sekarang pernah tak ya kejadian Indonesia sholat Jumatan dilarang? Ada apa tidak? Lamun aksi untuk kebaikan dilarang. Lamun acara kertablik apa soha penceramahna di mana datang naon diomongkeunana sabeureji jelema nu datang ditahannya. Tapi lamun hiburan timiti dangdutan konser lah bos. Sebenarnya terjadi apa terjadi? Nyata apa nyata? Bukti apa tidak? Ini rentetannya. Kamari Bu Bapak lamun kudu didongengkeun masyaallah erek reuni 212 padahal eta tos buktos. Aksi bela Islam rumput aja tidak ada yang diinjak di Monas. 2017 reuni sampai 13 juta. Sugana ribut, sugana ada tatangkalan yang rantingnya patah enggak ada. 2018 sampai 15 juta di Monas. Saya bertanya aman apa aman? Aman apa nyaman? Aman. Terus kamerek yang reuni 212 sebulan perizinan anak
kudu lapor ka dieu lapor ke ujung-ujungna teu diizinna aksi oge dipersulit semua jalan diblokir dan lain sebagainya. Yang aksi anu lain tapi kan ngarusak itu kieu sareng saja bisa jabina aya dan nabi loba. Coba. Ya, ini kejadiannya. Jadi anu katilu yang ma'ruf dibatasi, yang munkar malah dipromosi. Kemunkaran pan dipromosikan. Eta promosi bir, promosi naon, promosinya Masya Allah. Tebikeun ka naon acara-acara anu mempertontonkan aurat diiklankeun di mana-mana. Tapi lamun ngiklankeun tablik akbar nu ceramahan make imamah kieu komo ngaranna teh Kiai Haji Abdul Qohar. Awas. Hati-hati. Kan NTB berarti 3 kali terjadi. Kekaragol kemari kejadi ke NTB. Nah ini jadi yang ma'ruf dibatasi, yang munkar dibikin leluasa. Kalau itu pun terjadi, nah nanti akan terjadi stigma yang terbalik, akan terjadi pandangan anu jungkir balik. Pantesan dari sinetron dunia terbalik. Kalau itu sudah tidak ada orang yang teriak, yang meneriakkan kebenaran, akhirnya nanti stigma itu akan terbalik. Benar jadi nampak salah, yang salah jadi nampak benar. Pokoknya anu jangwatan maka imamah identiknya itu jeung radikal. Tapi kan ke aya anu kadatangan ku calon minantu oge salakina teh nyarita ka pamajikan tingali calon minantu urang jangwatan teu. Sampai terbalik gitu, pandangan-pandangan itu terbalik. Tinggal eta sana pimpinan urang maka jilbabna maka niqab teu maka cadar teu. Maka cadar apalah urang cenah bisi aktivis radikal. Jadi akhirnya perbuatan yang berbuat munkar enggak dicurigai, justru yang berbuat baik malah yang dicurigai. Yang i'tikaf di masjid yang dicurigai, yang ceramah yang dicurigai, yang berbuat munkarat, zulumat, mukhalafat malah dibiarkan dengan leluasa. Itu situasi yang keberapa tuh? Yang keempat. Nah kalau itu 1, 2, 3, 4 terjadi, ya siap-siap ibu bapak, hujan jadi banjir, gunung meletus, kefakiran di mana-mana, kemiskinan di mana-mana. Na'udzubillahi min dzalik. Maka ya, solusi dari perbaikan diri pribadi, keluarga, umat, bangsa dan negara tinggal balikkeun we nu opat ieu. Awewe lempengkeun budak mora arahkeun untuk tobat di jalan Allah. Jihad semarakeun di mana-mana. Jangan malu untuk memakai atribut-atribut jihad. Jangan takut, jangan sungkan, siarkan amar ma'ruf nahi munkar. Hati-hati. Pandangan kita jangan terbalik, jangan salah gaul, jangan salah berguru, jangan salah datang ke pengajian sehingga bisa terbalik pandangan. Nah terakhir banyak berdoa kepada Allah agar apa yang ditetapkan dari qada Allah yang tidak baik dirubah menjadi baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kata Nabi la yaruddul qada'a illa du'a. Tidak ada yang bisa merubah kepastian qadanya Allah. Teu aya nu tiasa mungkir tina takdir ngarubah kana qadarna Allah kecuali doa. Insya Allah. Maka mari kita semua baca ratib alai terus. Mudah-mudahan seluruh qada yang kurang baik bagi diri kita, qadar yang kurang baik bagi diri kita, bagi anak cucu keturunan kita, bangsa negara umat kita dirubah menjadi baik dan sebaik-baiknya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita baca ratib alai terus, kita baca dulu istighfar. Nah, kita baca dulu istighfar yang ditalif oleh Maulana Habib Abdullah bin Abu Bakar Abu Bakar bin Abdullah bin Talib al-Attas. Sebelumnya kita bacakan dulu Fatihah kepada beliau
Semoga istighfar yang kita bacakan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah turunkan ampunannya kepada kita, ampunan kepada para pemimpin, para pejabat di negeri ini, ampunan kepada seluruh ulama, guru-guru kita, ampunan kepada sahabat kerabat kita, famili muslimin muslimat, terkhusus kepada ibu dan bapak kita dan anak cucu keturunan kita ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ila ruhi سيدنا الحبيب أبو بكر بن عبد الله بن طالب العطار على أن الله تغشوا بالرحمة والمغفرة، على أن الله يعلي درجاتي في الجنة، على أن الله ينفعني ويعيد علينا من أسرارهم وأنوارهم وبركاتهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم في الدين والدنيا الآخرة، على أن الله يمدنا بمددهم في خير ولطف وعافيته، وإلى حضرة النبي سيدنا مولانا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع ما أخره قولا وفعلا حاضرا وغائبا. اللهم إني أستغفرك لما قدمت وأخرت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب تبت منه ثم عدت إليه. أستغفرك لما أردت به وجهك الكريم فخالطني فيه ما ليس لك به رضا. وأستغفرك لما دعاني إليه الهوى من قبل فيما اشتبه علي وهو عندك محرم. وأستغفرك من النعم التي أنعمت بها علي فاستعنت بها على معاصيك. وأستغفرك من الذنوب التي لا يطلع عليها أحد سواك ولا ينجي منها أحد غيرك ولا يسعها إلا حلمك ولا ينجي منها إلا عفوك. وأستغفرك من كل يمين حنثت فيه وهو عندك محرم وأنا مؤاخذ به. وأستغفرك لا إله إلا أنت يا عالم الغيب والشهادة من كل سيئة عملتها في سواد الليل وبياض النهار وفي فلا وملا قولا وفعلا وأنت ناظر إلي إذا كتمته وترى ما آتيته من العصيان. يا كريم يا منان يا حليم. وأستغفرك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وأستغفرك من كل فريضة وجبت علي في آناء الليل وأطراف النهار وتركتها سهوا أو غفلة أو خطأ وأنا مسؤول بها. وأستغفرك من كل سنة من سنن سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وتركتها سهوا أو غفلة أو خطأ أو تهاونا فإني أستغفرك يا الله يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت يا رب العالمين.
أنت ربي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك سبحانك يا رب العالمين وأنت على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أنت ربي ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك شمس الشموس والحمد لله بن البكر العلي الروس رضا الله تعالى ورحمته ولمغفرته وعفوه ولحلمه ولطفه ولستره وحفظه ولكفايته ورعايته ولجوده وكرمه ولفضله وإحسانه ولتوفيقه وهدايته وعنايته ورشده يا الله abdi niat hadir ke ieu pangaosan abdi zena niat maoskeun surat al-fatihah abdi zena niat maoskeun ratibul aidrus bikin miharap kula mangsur ridho anjeun ya Allah rahmat anjeun ya Allah maghfirah anjeun ya Allah tina dosa nu karaos nu teu karaos anu karunia anu teu karunia anu nyumput anu nomor nu ahli anu ahli nu diaja anu teu diaja dosa anu langsung ka anjeun dosa anu langsung ka rasul anjeun dosa anu langsung kana agama dosa ka balaria ka papada mangsa utamina dosa kana jadi ibu kana jadi ibu dosa ka sakabe garun abdi dosa
kasalaki ka pamajikan ka anak katurunan ka kulawarga ka baraya ka tetanggaku ka sakabeh jalma anu abdi kenal anu tetep disarenakeun dosa ka sakabeh makhluk anjeun kana tanah anu ditinjuk kana langit anu jadi payung kana cai anu dileupeutkeun tuangan anu sapopoe salamena tos dituang di leuleut anu bakal dituang kerajaan abdi sadaya niat miharap supaya dosa-dosa eta teu netes ya Allah ka anak itu ka kabeh katurunan kerajaan dosa eta ya Allah teu jadi sebab dicabutna ilmu atau diajarkeun bakal diajarkeun teu jadi sebab kehalangan keberkahan rezeki terus dipasihkeun terjadi penghalang karena rezeki anu bakal didatang nyabut keharmonisan dina jero rumah tengah halangan karena kehusuan ibadah karena pemberatan panon abdi sadaya bikin udang peuting tahajud tengah berobat sampean panangan bikin ngalengkakeun ka pengajian teuningan balelo leta bikin ngaji Al-Qur'an abdi sadaya tobat ya Allah kalian pemugi eta dosa anu numpuk sakitu seueur terjadi sebab datangna petaka bencana ka diri pribadi abdi kulawarga kebaraya tetap kelayannya bisa niat maskan Fatihah selain birati balai terus mungkin kanjin eta dosa telah dibalekerkeun di dunia komong ke di akhirat sehingga bisa nanti wiwirang jaga di hadapan pengadilan anjir kabayang ku abdi seueur Gusti mana teh ngeureup genekrap piasna ieu beungeut abdi sadaya moal aya cara moal aya komara lamun seuk eta belangna aib dosa dibuka di payeunan pengadilan anjeun Gusti tutupan ku satara anjeun ku hilim anjeun ku rahmatur rahim anjeun kalian Gusti abdi sadaya niat hadir ka ieu pangajian maoskeun ti awal dugikeun ka akhir Fatihah selain ditutupan turap ti balai terus meredi maha bagirna anjeun meredi maha lembutna anjeun meredi maha maparinkeunna anjeun kana ka abdi sadayana ku pirang-pirang kaberkahan rezeki meredi taufik anjeun supaya abdi dimampuhkeun pikeun melampah amal saleh saseureuh Gusti mampuhkeun abdi pikeun melampah amal saleh beurang peutingna ku ucapan ku tindakan ku kalakuan ku pikiran ku tenaga ku harta duikeun ka punya santung abdi jeung hirup di alam dunya sehingga abdi nalika balik ka anjeun teu era teuing mawa Gusti oleh-oleh di payeunan anjeun ku amal kalakuan anu saleh Gusti abdi sadaya datang ke ieu pengajian niat maoskeun Fatihah niat maoskeun batu balai redus supados abdi kulawarga anak incu katurunan baraya datangan jalma nu bager ka abdi sadaya nyaah deudeuh ulas asih ka abdi sadaya salawasna ditunjukkeun dituduhkeun kana jalan anu lempeng kana jalan anu matak dibagjakeun ulah kana jalan anu matak disilakan kalian harusnya dongkap kaya pengajian mauskan Fatihah roti balai terus Gusti bikin meredi ala mana wayna naon-naon dicita-cita ku abdi sadaya Gusti wujudkeun wa ala mana wa waridina naon dicita-cita ku indung bapa abdi sadaya wujudkeun naon dicita-cita ku anak incu katurunan abdi sadaya wujudkeun hawatos ya Allah anak abdi sadaya namun boga cita-cita teu kasubadan
Ya Allah, cita-cita guru-guru abdi saya wujud. Ya Allah, cita-cita para pejuang agama wujudkan ya Allah. Wa ala mana wal habib Muhammad Rizq bin Husain bin Syah wa ala mana wa aslafuna wa rijaluna salihun fi kulli khair bari tetap aya dicepina ka saya. Wa ala kulli khair barajeng tetap eta cita-cita kasabudanan tungtung nage bakal saya di dunia saya di akhirat. Wa ila hadratin nabi sayyidina maulana syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam dafi'atan likulli dhairin jalibatan likulli khair. Ya Allah, abdi niat datang ke pengajian mohoskeun suratul Fatihah, mohoskeun Fatihah terus mugi cing janten payung anjeun anu maha agung anu bisa ngajaga ngariksa badan-badan abdi sadayana, badan keluarga, anak icuk katurunan kaayaan abdi sadayana tina bancang pakeu mara bahaya petaka bencana sehingga temetel ka abdi sadayana tetumiba ka anak icuk katurunan tilu susah perabot sehanap sebas dampalna isuning afiat salamet lahir batin dunia akhiratna ya Allah. Ya bisa niat hadir kaya pengajian mawaskan Fatihah sarwati bola terus supados jadi pantau dilimpah curahkeun na segala rupining kasayaan dunia kasayaan akhirat, keuntungan dunia keuntungan akhirat, kemaslahatan dunia kemaslahatan akhirat. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla bi rahmatika nas'al bi jahi nabiyika natawassal. Abdi nagih rahmat anjeun ya Allah, nagih rahmat anjeun anu teu sueutkeun hideung teu pontengkeun koneng abdina yakin sanajan abdi bolongkotan ku bolongkotanana dosa najis kesalahan anjeun mah ya Allah dan setiap poe detik jam waktu ge ngagupai tara pilih-pilih rahmat anjeun leuwih dimoncorna panampoe anu bakal nembus ka sawahe jalma. Anjeun anu maha uninga kana naon-naon dina kateg arti sanubari abdina bari sanajan teu diucapkan ilmu kafin anis su'al wa karma kafin anil maqal maha murah maha bagirna anjeun Gusti teu kedah disungkeun oge abdi yakin anjeun bakal maparinkeun komode lamun disungkeun. Ya muhawwilal ahwal hawil ahwalana ila ahsanil hal. Gusti abdi dongkap ke pengajian bari macakeun Fatihah macakeun berarti bolai terus meredih ke anjeun dohai pangeran anu maha ngarobah setiap kaayaan robah kaayaan abdi sadayana Gusti tina awon janten sae tina picilakaeun mantap pibagjaeun tina pimodoroteun mantap pimaslahateun tina pikaduhungan bakal mantap piuntungan tina pinarakaeun robah jadi pisurgaeun ya Allah tina mantap pifakireun robah janten mantap pibeunghareun picukupeun ya Allah. Wa hasil ma fi dhamirina hasilkeun naon anu aya dina kretek ati sanubari abdi sadayana tina pirang-pirang cita-cita dunia akhiratna ya Allah. Mangga sepatkeun hajat masing-masing khusus الذي جعل يتيم بالظاهر والباطن من الجهل والمال والأولاد والدين والدنيا الآخرة وحضرة النبي زين ولانا شفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم